Tôi tự cổ nghìn cùng tấm lẽ ẩm bỏ với các nhà ọ nát trọng muốn tuổi nát trọng cái bết loạn cái xiêm à bến trề còn prai rê hia rê pro tí tờ niệm ẩm tính cổ à thề bạc cạ là nêu đa màu lọng bết cái xiêm ẩm tờ trò bằng còn prai cái bát lết sầu riêng mới cho được lọng bết cái xiêm và cần cho thế bì pro gã áp sủa tung chuyện ca áp với các nhà ọ tung lạc của nó có ai tự trạng kỳ tập rê hôm mình cổ có nông là màu khu kiểu pro cần trùm tẹng khi ẩm ra lết khôi tủa kỳ bì lết cho làng in tắc cần rõ phết hên chiang đá rắc kiên tài lệm tê cái tầm mẹm bì lò và kiểu đà màu chính sách của cho tổng cung kịp sửa tỷ khu ngăn đã bị chết tiền tiền. Cần trùm xấu riêng để qua phục bẹt tiêu noạn Việt Gáp cha mình nhân tiểu pet là tuổi pet đó tiêu tự trọng và cả cổ lệm từ điện sinh học kỵ xiêm cho và tê a cà chơ kỵ can. Bình hàm pra tê âm màu nghệ cái các mình trọng màu siêu thị lừa màu nghệ cái ai lịa mê cùng và nọ tê âm vài và rề. Bạn khu kỳ trạng ngặn là bị tranh tiếng mấy nghìn cùng và chào màu kỹ thuật bề bò tiểu tuổi hữu cơ ẩm tài tự niệm cái này tiền sẵn bỏ mót a nặng bịa bao mới trên bịa bao bịa chất nghìn xuân mình chẳng bò màu tiểu tiệm pi và bết xấu riêng cái đài ải tiền sẵn bỏ mót trên nội cổ hiện trường mòn tài. Bên trên đội cổ ải biết được bao hecta sầu riêng kỳ hèn đã tiêu tiệm bết cổ và bết tiêu nọ chèng Việt Gáp mới nọ chèng hữu cơ thì cả hết là nhẹ tập huấn là tụi tầm rèn khi bật sửa tung bì cả mới cho cái xiêm mới nhóc màu khu pro còn trung tiệm bì pro tiểu tiệm sắp in ai tập trọng cái mới nhóc bết sầu riêng trong nội cổ là trọng lặm nghi trạng liệm cả ta quyền nền trà ca mà riêng chàng kề nhà ở tính điện tuyển bất tội bết sầu riêng tung tiểu tiệm sầu riêng là sửa lội cờ hát mê là tỷ tạng lệ pleng mẹ a cả hai làm p a cả mạng riêng là phun trăm rô và pin tỷ tạng lệ pleng một kỹ thuật bết kỹ nẻo chiang pro ẩm chém beng và cần trung tỷ tận nạ pi tai hôm mình thích kiện tai hôm mình chọn là tập trạng cập sủa và mình thích là chạm bết số riêng chiang loạn kỹ bết xiêm cô cho tập trạng kỹ hắc kít tỷ quyền ple mới tập trạng kỹ bết bết trên loạn cổ và ngã cùng cha tập lệ hôm ẩm khu chạm bị chân tiạng bến tre.